Syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberikan taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Al-Mawa'idul Usburiyah. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Hadis yang ke-31. Masih dalam cakupan hadis yang ke-31 dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahwasanya ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yadfa'ullahu ta'ala al-bala'a an ummati biman shalla amman la yusalli. Walau ijtama'u ala tarkis shalah ma nadharahumullahu tarfata ainin. Wa yadfa'ullahu ta'ala mimman yuzakki min ummati amman la yuzakki. Walau ijtama'u ala tarkiz zakah ma nadharahumullahu tarfata ainin. Wa yadfa'ullahu ta'ala an ummati biman yasumu amman la yasumu. Walau ijtama'u ala tarkis shaumi ma nadharahumullahu tarfata ainin. Wa yadfa'ullahu ta'ala an ummati biman yahujja amman la yahujja. Walau ijtama'u ala tarkil hajji ma nadharahumullahu tarfata ainin. Wa yadfa'ullahu ta'ala an ummati biman yujammi'u amman la yujammi'u. Walau ijtama'u ala tarkil jumu'ati ma nadharahumullahu tarfata ainin." Jadi sampai pembicaraan kita, walau ijtama'u ala tarkil hajji ma nadharahumullahu tarfata ainin. Allah Azza wa Jalla menolak bencana dari umatku dengan orang yang mengerjakan haji daripada orang yang tidak mengerjakan haji. Yang sebelumnya Allah menolak bencana dari orang yang melaksanakan sembahyang daripada orang yang meninggalkan sembahyang. Begitu juga zakat, puasa, nah lalu masuk dengan pembicaraan kita tentang haji. Seandainya mereka berkumpul untuk meninggalkan haji, niscaya Allah Azza wa Jalla tidak akan memandang mereka sekejap mata pun. Jadi begitu pula Allah menolak bala dari orang yang melaksanakan haji daripada orang yang meninggalkan haji. Seandainya mereka berkumpul untuk kada bahaji sabarataan, maka niscaya Allah tidak akan memandang mereka sekejap mata pun. Nah, jadi haji ini juga merupakan kewajiban bagi kaum muslimin, seperti mana sembahyang, seperti mana puasa, seperti mana zakat. Nah, namun kalau haji ini adalah pekerjaan wajib yang dilaksanakan hanya dalam satu kali seumur hidup. Kalau puasa sumalam satahun sakali, kalau zakat sumalam satahun sakali. Nah, kalau sembahyang sumalam adalah setiap hari. Dan ini pun juga berhaji itu bagi orang yang mampu. Nah, bagi orang-orang yang mampu, maka diwajibkan untuk melaksanakan haji tersebut. Nah, maka mampu di sini mencakup berbagai macam situasi dan kondisi. Baik mampu dari segi keuangannya, atau mampu dari segi perjalanannya, atau mampu dari segi fisiknya. Nah, maka itu kalau sudah mencukupi syarat demikian, maka wajiblah orang tersebut melaksanakan ibadah haji. Jangan sampai ada kemampuan tapi kada mau bahaji. Walaupun tadi itu juga itu akan dapat ditolak bencana dari orang yang melaksanakan haji. Tapi mun kita mampu, nah jangan sampai kada mengerjakan ibadah haji. Tapi rasa-rasanya tuh pinanya barataan pang handak bahaji ini nih, ya kan? Rata-rata tuh nang kada baduit aja handak bahaji, apalagi nang baduit tuh. Nah, itu sudah kemampuan, tapi pulang kada dari segi perjalanan. Kayak kita di Indonesia nih kada kawa bahaji, ya kah, mun kada melalui pemerintah tuh. Nah, lalu dari pemerintah di situ kita harus baantri. Nah, maka harus sabar menanti. Jadi kalau kita dalam keadaan apa namanya? Dalam keadaan punya ongkos sudah tuh, belum tentu bisa melakukan haji tersebut. Kenapa? Karena kita dibatasi dengan kuota haji oleh pemerintah Arab Saudi sana. Nah, tapi yang jelas di situ kita ada keinginan untuk melaksanakan ibadah haji. Bila orang mampu, inya kada bahaji, nah maka silahkan pilih matinya, handak Yahudi kah atau handak Nasrani kah. Punya kemampuan untuk bahaji, nah maka inya kada bahaji, ujar Rasulullah, silahkan pilih handak matinya tu Yahudi kah atau handak matinya Nasrani kah. Karena apa? Karena dalam hukum Nasrani dan dalam apa namanya, dalam agama Yahudi dan Nasrani itu inya kadada bahaji. Nah, maka mun orang Islam mampu tapi kada handak bahaji, berarti inya kada handak Islam, kada sempurna Islamnya. Ujar Nabi, pilih aja matinya, Yahudi kah Nasrani kah. Nah, itu bagi orang-orang yang mampu, yang berkecukupan, yang sudah sampai waktunya dan awaknya sehat, nah maka tuh wajib hukumnya melaksanakan ibadah haji. Ya, jadi biar mampu misalnya tuh duit ada, takana pulang napa tuh giliran sudah ada, tapi pas pariksa ada penyakit. Nah, maka bisa-bisa ditunda ataupun dibatalkan oleh Kementerian Haji tuh. Nah, itu berarti kada wajib jua hukumnya. Jadi haji ini adalah salah satu rukun daripada rukun Islam yang lima tersebut. Nah, jadi haji ini bagi orang nang mampu, baik dari segi finansialnya, baik dari segi perjalanannya, ataupun baik dari segi fisiknya. Karena haji ini seberataan mencakup dari segi awak beribadahnya tuh, iya, dari segi duitnya, iya, dari segi perjalanannya tuh, iya jua. Nah, jadi jangan sampai nang apa ngarannya jua tuh, nang kada wajib haji memaksakan untuk bahaji. Nah, jangan jua, ya kah? Sampai bejual-jual tanah, sampai bejual-jual rumah, ya kah? Imbah datang haji, pas kada berumah lagi misalnya. Nah, itu kada wajib jua ngarannya nintu. Ya kah? Jangan apa ngarannya tuh, jangan memaksakan diri jua. Jadi hukumnya haji itu wajib seumur hidup. Bila sudah bahaji, nah maka sudah lepas tuntutan tersebut. Termasuk jua baumroh. Umroh itu adalah salah satu kewajiban yang dilaksanakan sekali seumur hidup. Makanya bila orang bahaji itu pasti baumroh. Jadi haji dan umroh, nah kedua-duanya itu wajib dilaksanakan sekali seumur hidup. Nah mun sudah misalnya mampu baumroh, nah capati aja bawa baumroh dahulu tah. Ya kan? Apalagi ada peluang nih handak baumroh di bulan apa kaina tuh, di bulan Syawal tah, lawat Guru Rasyid mun handak, silahkan apa namanya mendaftar tuh. Nah, artinya bagi orang nang mampu bahaji, laksanakan ibadah haji. Walaupun di sini tuh orang nang kada melaksanakan haji itu bisa tertolak balanya dari orang-orang nang mengerjakan haji. Tapi bagi kita itu wajib hukumnya melaksanakan haji. Bila kada meninggal dunia, nah maka handaklah inya memilih apakah inya mau matinya Yahudi atau matinya dalam keadaan Nasrani. Bah jar mun arwah abah dahulu sugih tapi sidin kada bahaji. Kaya apa nih, kawakah diganti-ganti? Nah, kalau memang handak mengganti, haji itu boleh diganti. Asalkan orangnya sudah meninggal dunia. Yang disebut dengan badal haji teh. Badal haji. Abah bahari misalnya sugih, banyak baisi banih, tapi kada tahu melaksanakan ibadah haji, meninggal dunia. Nah, maka anaknya ini boleh untuk membadalkan haji abahnya tersebut. Dan itu bisa datang resmi dari apa? Dari Arab Saudi ada. Bila bahaji badal haji itu tuh resmi dari Arab Saudi, nya dapat apa tuh, sertifikat ya. Dapat sertifikatnya tuh. Nah, jadi bagi orang-orang yang mampu tadi, maka laksanakan ibadah haji tersebut. Kita terusakan. Dan Allah Azza wa Jalla menolak bencana dari umatku dengan orang yang mengerjakan sholat Jumat daripada orang yang tidak mengerjakan sholat Jumat. Nah, kalau ini banyak kam nang kada menggawi, sabagi apa tuh, mun kita cari-cari tuh ada aja nang kada menggawi ini. Kalau haji tadi pinanya barataan pang tuh, jarang pang nang kada handak bahaji ini tuh. Urangnya aja ya kata. Tapi mun sembahyang Jumahat ini, nah ini bisa banyak terjadi di kampung-kampung kita nih kada bersembahyang Jumatan. Nah, maka orang yang seperti ini ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala balanya dari orang yang mengerjakan sembahyang Jumat tersebut. Jadi dengan berkat orang yang melaksanakan Jumat, orang nang kada bajumatan nintu, maka tertolak, ditolak oleh Allah balanya. Nah, jadi kita perhatian jua lawan sembahyang Jumat ini, jangan sampai kada melaksanakan sembahyang Jumat, apalagi tanpa uzur. Bila sampai tiga kali berturut-turut, maka itu dicap munafik oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Garing kada, ya kata, udur napa-napa kada, pokoknya awak sehat aja. Tapi karena kulir aja melaksanakan sembahyang Jumat nintu, nah sampai tiga kali berturut-turut, maka dianggap munafik. Hati-hati kita tuh, ya kan, jangan sampai meninggalkan sembahyang Jumat ini. Bah mun kita mengisahkan orang bahari menghadapi Jumat ini luar biasa persiapannya untuk melaksanakan Jumat di sini. Orang bahari, ya kan? Jam 11 tuh sudah duduk di masigit sidin sudah. Jam 11 tuh paling kada tuh sudah duduk di masigit. Mun wayah ini itihi jam 11 kosong lagi masigit. Nang babunyi mangook nintu radio banar ham. Urangnya kadadaan lagi. Paling kaum basasapu-sapu lagi teh. Mun urang bahari, ya kada dasar bujur baastilah handak sembahyang Jumat itu baastilah. Kada kita wayah ini manyalajur. Ya kah? Manyalajur kalau tuh sambil ke pasar, sambil ke masigit, itu manyalajur ngarannya. Sambil bagawi, kaina hanyar langsung jua ka masigit. Nah, tu manyalajur ngarannya nintu. Mun sudah manyalajur nang kaya ini, Jumatnya tu kurang sempurna. Kanapa kurang sempurna? Awak lapah. Mun sudah awak lapah, nah makhutbah pulang urangnya pina gamat tah. Oh, nah makhutbah ni suara pina galai pulang tah. Kaya dinyanyiakan sidin. Kaya dinyanyiakan. Nah, talukup sidin. Ya kan? Untung talukup aja kada taliur tah. Ah, ini napa? Saingan lawan khatib. Khatib taliur makhutbah, sidin taliur taguring. Ya kan? Maka ujar Bilal tuh. Napa jar Bilal tuh nang terakhir tuh, napa tuh? Ansitu wastami'u wa ati'u rahimakumullah. Tuh Bilal menyuruh jangan guringan istilahnya tuh. Ya kah? Secara kesimpulannya ujar napa tuh, ujar Bilal, baranayan, jangan guringan. Napa artinya ansitu? Badiam. Wastami'u, dangari. Wa ati'u, taati pulang. Nah, tiga nintu tuh jarang tuh taamalakan nene. Ujar Bilal badiaman. Bujur pang maamalakan badiam. Tapi wastami'u-nya dangarakan. Nah, ini nang kadang nang kada taamalakan nenek. Ya kan? Kada taamalakan dah. Mun sudah kada wastami'u, kada mandangar, pasti kada kawa maamalakan nintu. Nah, jadi Bilal tuh setiap Jumahat tuh sudah, apa ngarannya, mambari kita nasihat tuh, artinya dangarakan, badiaman, dangarakan dan taati napa ujar khatib nintu. Jadi urang bahari tu dasar bujur-bujur handak ka masigit nintu hari Jumat tu parai bagawi dahulu. Napa sidin napa jadi parai bagawi? Bawa guring dahulu. Kaina tulak ka masigit mata nyarak. Ini napa? Bawa bagawi awak lapah. Duduk kena mencari di mana kipas angin nang tanyaman nih, atau di mana parak AC nih. Duduk di situ, napa ada lagi? Iya, tadi mangaruh, kada mangaruh lagi, taliur tadi tuh. Ya kan? Disurvei aja, survei aja. Tiap-tiap masigit rata-rata nang kaya itu. Ini minta maaf aja pang tuh kada menyambat masigit sini tuh. Karena ulun kada suah jua ke masigit sini ya kalo. Tapi rata-ratanya sama aja tuh ya kalo, di mana-mana aja tuh. Jadi handaknya urang lihat nggih. Jadi urang bahari itu mulai Kamis tuh siap sidin sudah. Bah, arwah kai bahari itu siap sidin Kamis sidin tuh. Payung sudah siap di higa lawang, sandal sudah siap, sudah apa tuh, baandak di anu, di parak payung situ jua baandak tah. Di muhara tawing ya, di apa tuh ngarannya, di muhara tawingnya, apa ngarannya tuh, nang parak lawang tuh. Nah, jadi andak situ sandal sudah siap, payung sudah siap, baju pulang tuh siapakan, mana nang putih nang paling bagus. Nah, itu disiapakan pulang. Amun tulak bagawi baju putih, habis am jadi rigat jadinya. Lalu tulak bagawi nang handak ka hari Jumat nintu kada pakai baju putih. Kanapa? Karena mun bagawi kada baju putih, bawa ka masigit, nampak banar tuh anunya, rigatnya tuh. Lalu pakai baju kada putih. Padahal Jumat tuh hukumnya sunat pakai baju putih. Karena Rasulullah tuh nang paling sering adalah makai baju putih. Nah, agar napa tuh? Agar mengingatakan kita bahwa nang terakhir pakaian nang kita pakai itu jua baju putih. Jadi kalau urang bahari, bah, dasar siap hari Kamis itu, nah, sore-sore itu sudah menyiapakan pacang Jumat. Ya kah? Pacang hari Jumat. Lalu Jumat tuh kaina bisukannya atau imbah sembahyang duhanya tuh guring badahulu. Paparak kaina jam 10.30 bangun, mandi segala macam, langsung ja lagi ka masigit tuh. Mun kita kada ka masigit tuh mendangar adzan dulu, bila adzan hanyar ka masigit, apalagi nang parak-parak nih, minta maaf pang lah. Coba tuh. Padahal di rumah tuh apa ada gawian jua. Coba tuh. Di rumah tuh apa ada gawian jua, jakanya duduk di iktikaf langsung di masigit tuh nyata sudah dapat pahala. Tapi kada, balum adzan jua lagi, kan mahadang adzan sidin. Jadi kalau urang bahari dasar manyiapakan Jumat tuh, bah, malamnya malam karamat. Sehingga malam Jumat tuh malam baamalan aja, ada nang membaca burdah, ada baca dalail, ada baca maulid, ada baca ratib, ada baca zikir dan lain sebagainya. Rami malam Jumat nintu. Baurunan segala macam, rami. Kadada nang hiburan-hiburan di malam Jumat nintu. Nah, wayah ini kita rasa kada berbeda lagi antara malam Jumahat lawan malam-malam nang lain. Kadada karamatnya lagi. Bahkan dianggap angkar malam Jumahat nintu. Apalagi malam Jumat Kliwon. Nah, itu kah bubuhan Jawa tuh. Ya kan ada Pahing, ada Pon, ada Wage, ada apa lagi itu, ada Kliwon. Nah, bila takana malam Jumat Kliwon, lalu dianggapnya malam nang angkar. Padahal malam Jumat tuh malam karamat sabujurannya. Nah, itu pang budaya dari tayangan-tayangan televisi. Bila malam Jumahat nang ditayangakannya film-film hantu. Hah? Lalu kita maanggap, lalu kakanakan nang ada-ada ni maanggap bila malam Jumahat malam nang angkar jadinya. Karena apa? Karena dijajalinya dengan film-film dan tayangan-tayangan nintu. Lalu inya kada maanggap lagi malam Jumat tu malam mulia, malam terhormat, malam yang penuh berakah, sehingga mereka maanggap malam Jumat tu ya tadi malam nang angkar, malam nang bahantu, malam nang mencekam, sehingga apa tuh, mereka kada memuliakan malam Jumat tersebut. Nah, jadi bujur-bujur orang bahari tu dasar manyiapakan Jumat nintu. Kada bagawi, sungsung ka, apalagi sungsung ka masigit tuh. Apalagi kena imbah asarnya, kada bagisiran lagi, baibadah ja sampai magrib lagi. Kenapa? Karena sore Jumat itu ngarannya adalah Sa'ah Fatimiyah. Sa'ah Fatimiyah itu adalah waktu yang digunakan oleh Sayyidatina Fatimah untuk beribadah. Itu Sa'ah Fatimiyah, apalagi imbah dari sembahyang asar tuh. Itu sangat waktu yang sangat mustajab. Lalu banyak baamalan, babacaan segala macam tuh. Itu di akhir daripada akhir apa, sore Jumat nintu. Mahantarakan Jumat berakhir tuh dibawa dengan baibadah. Nah, kalau Sayyidah Fatimah ya tadi itu menggunakan waktunya di saat-saat itu beribadah kepada Allah, sehingga dikenal dengan waktu atau Sa'ah Fatimiyah. Sa'ah Fatimiyah yang selalu digunakan oleh Sayyidah Fatimah untuk beribadah. Nah, jadi wajib hukumnya orang laki-laki nang mukim, nang kada bepergian untuk sembahyang Jumat. Mun bibinian pang ja melaksanakan Jumat, bolehlah. Bibinian boleh hukumnya melaksanakan Jumat. Tapi lebih baiknya tetap melaksanakan sembahyang duhur di rumah, walaupun boleh hukumnya untuk sembahyang Jumat. Jadi bibinian tu kada wajib hukumnya untuk sembahyang Jumat, tapi hukumnya boleh. Dan boleh ini dapat menggugurakan kewajiban tersebut. Bilanya inya umpat bajumahat atau sembahyang Jumat, walaupun itu hukum boleh, maka kada wajib lagi inya mangqadha atau melaksanakan sembahyang duhur di rumahnya. Jumat nang mubah lawan inya tadi itu bisa menggugurakan nang wajib. Nah, lalu di situ tuh ada pertanyaan ulama tuh. Ujar ulama, ada perbuatan mubah bisa menggugurakan nang wajib. Perbuatan mubah bisa menggugurakan nang wajib. Harat banar mubah nini. Nangapakah masalah itu? Nah, jadi masalahnya adalah bibinian yang melaksanakan sembahyang Jumat. Artinya, bibinian tu hukumnya mubah untuk melaksanakan sembahyang Jumat, tapi dengan mubah tadi inya menggugurakan sembahyang wajib zuhurnya, sehingga kada wajib lagi untuk melaksanakan sembahyang zuhur. Nah, jadi kita perhatian lawan sembahyang Jumat. Jumat, nah, apa ngarannya? Saminggu sakali nini ja talambat lah kita sembahyang. Oh, ini pertanyaan lawan kita tuh, nang handak balambat-lambat nih, nang saminggu sakali nang ini nah, nang kita diwajibakan oleh Allah Ta'ala untuk melaksanakan. Masa nang saminggu sakali ini talambat kita melaksanakan? Jadi nang saminggu nih kita perhatiakan bujur-bujur tuh. Jangan sampai talambat, apalagi sampai masbuk. Nang masbuknya ini sampai dua rakaat sudah. Artinya napa tuh? Imam sudah bangkit dari rukuk nang kadua. Nah, ini rukuk nang kadua nih. Imam sampai sudah rukuk nang kadua. Bila sudah bangkit dari rukuk nang kadua, hanyar datang na Allah, usolli fardu Jum'ati, fardhan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Nah, nang tadudi ini nih, pas kaina imam salam, inya bangkit ampat rakaat. Kada lagi Jumat tadi, tapi zuhur jadi. Jadi, masbuknya dua rakaat. Artinya napa tuh? Habis Jumat sudah. Habisnya Jumat kabila? Pas imam bangkit daripada rukuk nang kadua, iktidal sudah. Nah, tuh bila ada nang masbuk, maka inya kada manambah dua rakaat, tapi nang ditambahnya ampat rakaat menjadi zuhur. Nah, itu tuh tadi tuh baniat tapi kada sembahyang, sembahyang tapi kada baniat, yaitu adalah orang nang apa tadi, orang nang masbuk di dalam sembahyang Jumat, tapi masbuknya itu sampai dua rakaat sudah tuh. Nah, jadi itu jangan sampai masbuk tuh ya kah? Bila masbuk jadinya kena sampai dua rakaat. Nah, maka nang digawinya zuhur, bukan Jumat lagi. Baik. Kita tarusakan pulang. Ini adalah makna firman Allah Azza wa Jalla, "Walaula daf'ullahin nasa ba'dahum bi ba'din lafasadatil ardu." Artinya, seandainya Allah Azza wa Jalla tidak menolak keganasan sebagian manusia dengan sebagian yang lain, pasti rusaklah bumi ini. Dengan ini, Allah Azza wa Jalla menolak bencana dari orang yang tidak mengerjakan sholat dengan orang yang mengerjakan sholat pada umatku. Begitu seterusnya tadi, sembahyang, puasa, apalagi tadi itu haji, apalagi itu zakat dan Jumat. Nah, ada kisah cerita tentang Fudail bin Iyad. Kaina kita sambung bahasa ini aja dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Hadhihi niyah wa kullu niyyatin wa ala anna wa Nabi.